Malawi Brief. Phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Nkhotakota Central amenenso ndi wa chipani cha MCP komanso ndi lawyer, lero kunachera mapokoso amene amayankha kuchokera ku zimene zachitika dzulo pamene chipani cha MCP kudzera akuluakulu ena anachitisa msonkhano wandale, ndipo kumeneku kunalankhulidwa zingapo, ndipo zina mwa izo ndi zimene analankhula Steve Malondera amene ananena zoti Achakwera anali munthu wabwino, anali mtsogoleri wabwinobwino, koma kuti vuto limene linalipo ndi anthu amene anamuzungulira. Koma Ayuba James ali ndi maganizo ena potengera ndi zimene zinalankhulidwazi. Ndi tisanapite ku zimene analankhula Ayuba James, ndimafuna tingoona pang'ono ka clip kamene Steve Baba Malondera analankhula zokhuzana ndi Achakwera. Chakwera adalichitira china chilichonse ngati anthu a Malawi. Vuto Chakwera ndi munthu wabwino, koma vuto tidali vitsiru ndiwo anthu amene tidamzungulira Chakwera. Kuti mini yoperesa ndimene inacha Chakwera adali mphaso ya dziko lonse la Malawi, kuchokera ku Msanje mpaka ku Chitipa, kuchokera ku Likoma mpaka nakafika ku Mchinchi mphaso. Koma uchitsirupo udali wanthu omuzungulira Chakwera. Zimenezo ndi zimene Steve Baba Malondera analankhula pa msonkhano wandale umene MCP inachititsa. Koma kucha kwa lero Sylvester Ayuba James akuoneka kuti zimenezi sakugwirizana nazo. Iwowa kudzera pa tsamba lawo la mchezo alemba zosatirazi. Muchithunzimo ndi zimene Sylvester Ayuba James alankhula pa tsamba lawo la mchezo, ndipo iwowa anayamba ndi kufunsa Steve Baba Malondera kuti anthu amene akunenedwawo kuti amawalakwitsa Achakwera pano ali kuti mukaonetsetsa anthu ake omwewo ndi amene mpaka pano awazungulirabe Achakwerawo. Ndi zimenezi zikupereka uthenga wanji kwa anthu? Ndipo kodi zimenezi sizikupereka warning kwa anthu kuti Achakwera asazawayesenso? Ayuba anapitiriza ndi kunena kuti olo mvula itayamba kugwa kuchokera pansi ndi kumapita kumwamba, iye sangavoterenso Achakwera. Ayuba sanasire pompa pomwe anapitiriza kulavula moto opita kwa mtsogoleri wa chipani chimenechi cha MCP, ponena kuti president iyu ndi wochita mantha komanso manyazi kuchosa anthu osankha yekha. Ndipo kumapeto kwenikweni kwa nkhani yawo imene Ayuba James alemba pa tsamba lawo la mchezo, anamaliza ndi nkhani imene inachitikanso weekend pamene Achakwera amadusa pamponera. Anthu ambiri anaoneka kuti amawanyadira ndipo anauzidwa kuti aime. Izi ndi zimenenso Ayuba James sanazisiye ndithu walankhulapo pa nkhaniyi. Iyeyu awayilankhula ponena zoti vuto lina lalikulu limene lili mu chipani chawo ndilo kuti anthu ena mu chipani chawochi makamaka ochokera chigawo chapakati akuti amaganiza zoti Malawi amayambira pa Chatoloma kuthera pa Bembeke. Munthu kungodzadzisa anthu pamponera ndi pa Chinkhoma basi nkumaonanso zoti adzawina. Amenewo ndi mawu kuchokera kwa Sylvester Ayuba James amene alemba pa tsamba lawo la mchezo. Kodi zimene alankhula Sylvester Ayuba James mukuti nazo bwanji? Ngati mungakhale ndi mafunso komanso ndemanga pa nkhaniyi, perekani maganizowo mu comment section, komanso pitirizani kupanga subscribe ndi kupanga turn on ma notification kuti nkhani ngati izi zisamakuduseni. Kufikiranso nthawi ina tingoti makoma nonse.